Katèmoran, Kamut, katèmoran, Kamut. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Prabu Siliwangi so anu, rè. Bânnè so anu ngara, rè. Doni, Doni. Bitong, bitong. Jelas. Terros la jhâ' lè tolèyan. Bentang mulu. Bu, bu. Lah, lah, ya. Dâ'enna' rè. Dâ'enna' rè, loros rè, biasa. Enggak hidup. Bu, bu, bu. Ta' mangkat, jâ'. Atampe, atampe, sokona atampe. Buh. Arè sè kerrap, Bang. Kerrap mon dia. Berapa? Katèmoran, Kamut, katèmoran, Kamut.